3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Ni di Cardiff Archers a ni di Clwb Cheerleadio Prifysgol Caerdydd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1. Mae yna tua 50 o'n ni yn y tîm. Da ni gyd rhwng 18 a 21. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. Oherwydd bod ni'n tîm prifysgol, bob blwyddyn mae pobl yn gadael, pobl newydd yn dod i fewn. Felly, da ni'n gorfod dod i arfer efo gweithio efo pobl newydd bob blwyddyn. 4, 5, 6, 1. Mae yna lot o pobl yn meddwl bod cheerleading just yn dwmsio gwmpas, cicio coesa fyny, ond mae'n lot anoddach. Mae rhaid i rai ar y llawr fod yn hyblyg a pwerus mwyn nhw'n gallu gwneud y symudiadau. Pan ni'n taflu, mae rhaid i fod yn gryf. Os ni'n cael ei taflu, mae rhaid cael core strength yn gryf hefyd, a mae rhaid cael digon balance hefyd mwyn i glanio'n saff iawn. Mae'r genod sydd yn fflio yn mynd i fyny ac i lawr y sydyn. So, da ni'n gorfod fod yna i dal nhw, maen nhw'n gorfod dalu hyn yn dyn. Mae o'n sport anodd iawn. Yn gyffredinol, da ni'n cystadlu yn erbyn prifysgolion. Da ni newydd gael cystadleuaeth yn Birmingham. Gathon ni 9 Mae'r stigma yna bod cheerleading yn glamorous. Ond yr unig adag mae actually yn dod yn glamorous iddyn ni ydy pan da ni'n dod i cystadlaethau. Cos mae pawb yn gorfod gael bod yn tanned a mae pawb yn gorfod gael make-up, gwallt, sparkles i gyd. Adag yna ydy pan mae'n dod yn glamorous, ond dim pan da ni'n training a falle. Hi, Mam! Pan o fi'n dechrau, oedd e'n bach yn bet gyda ffrindiau yn y fflat, ond fi wedi cymryd ymlaen a na fi jyst ffyn yma, fi really yn mwynhau hefyd. Wel, pam na fi wedi moyn bod yn tîm gyda ffrindiau mewn, achos ni'n bachgen, fydd yn just great. 3, 4, 5.